Musidɓe amen, heɗiiɓe men fewndo saa'i ɗoo, men salminii on, men lanndike si ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. On accanay men hakkee men humpita on ko fewndi kon ka leydi meɗen. Kono ɗoo e men fuɗɗaade, accanay men hakkee men janngana on toɓɓe njane ɗe yewteten ɗen fii muuɗum. Toɓɓere aranere nden yewtay ko kanko Colonel Mamadi Doumbouya, o yiitidi e ministre ɓe ɓen e o alkamisa feƴƴuɗo. Toɓɓere goo kañum kadi yewten fii laaɓal ngal, sabuna association keppuɓe fii ɓantal Ratoma, kamɓe kadi woni ko ɓe hewti ka RTG Koloma ɗoo. Toɓɓe goo tawtaɗen ɗon, mi wattay sookeeje mooɗon, musidɓe amen. Musidɓe amen, on accanay men hakkee men humpita on ko fewndi kon ka leydi meɗen. Ko men adoranta on hannde, men anndinay on kanko ardiiɗo on leydi meɗen ndin, Colonel Mamadi Doumbouya, wonno ko ardii dental ministre ɓe ɓen. Haray ngal dental ɗon ko aranal ni gilande maɓɓe fow maɓɓe ɓe timmi, ɓe waɗde dental e ley konngol kañum Colonel Mamadi Doumbouya. Haray ka yewtere maɓɓe ɗon, wonno ko holli ɓe ɗon yewtereeji ko humitii e baŋŋe sariya mo no ɓe ƴettiri non laamu ngun, e ko fii honɗum waɗi si ɓe ƴetti laamu ngun, e ko honɗum ɓe ƴettani aadi jamaa leydi Lagine ndin. O holli fii no ɗum ɗon teddiniree e hoore no moƴƴiri, bee mo kala e maɓɓe wakkiloo, daditoo, daroo, golla golleeji muuɗum ɗin no haaniri non, wano no jamaa on sanniri ɓe non, waawa gollude nden hoolaare nde jamaa on hoolii ɓe han sanni ɓe, ɓe waawa waɗde ko hoolaare nden ɓe timmina nde e hoore no moƴƴiri. Haray o holli ɗon sariya ko humitii kon e baŋŋe fii haray sartiiji ko ƴettaa kon e battane yiitidal makko, kanko e koowooɓe leydi Lagine ɓen, ko ɓe yiitidi, ko ɓe yewti kon, e ɓay hiɗen anndi ɓurii lebbi ɗiɗi jooni gilande maɓɓe ƴetti laamu ngun. Haray o holli ko ɓe wakkilo fota wanaa seeɗa e hoolaare nde ɓe hoolaa nden ɓe waawa timminande nde jamaa leydi Lagine ndin. Si ɗum ɗon gasii, musidɓe amen, ko honɗum men wattanta on ɗon? Men anndinay on haa fewndo oo saa'i ɗoo, balle ɗen hino jokki ko humitii e baŋŋe fii no haɓiren ndee nawnaare COVID-19 e nder ndii leydi meɗen. Ko ɗum waɗi huuwondiraaɓe meɗen wallitotooɓe en ka baŋŋe fii cellal, e ka baŋŋe jawle, e ka baŋŋe fii pehe, woni ko ɓe wallitori en aalaaji, ɗum ko marke, ɓuri miliyonji 5 marke, fii no markoren daɗen dannden ndee nawnaare hulɓiniinde. E ɗen marke non ko oo Covax. Haray ɗen marke ɗon, ko kañum Premier Ministre ardiiɗo on ka gouvernement woni ko hendii ɗum e juuɗe kañum njaatigiiɓe meɗen wallitotooɓe en. Haray ɗum ɗon fow ko fii honɗum? Ko fii no ɓe wallindirire, waawen haɓude ndee nawnaare ka nder leydi meɗen. E haɓiren nde honno? Si en haɓii nde ka quartierji, en haɓii nde ka secteurji, en haɓii nde ka communeji, en haɓay nde ka région, haɓen nde e nder leydi meɗen ndin fow. Wano leyɗe luttuɗe ɗen non, mo kala waawa wallitaade senngo ka woniri, fii no hisiren daɗen dannden ndee nawnaare hulɓiniinde, ɓay hiɗen anndi sonjaaji buy waɗi e battane ko tawata ndee nawnaare hari no firti faandu. Si ɗum ɗon gasii, musidɓe amen, ko honɗum men wattanta on ɗon? Men anndinay on wano men holliri on non ka toɓɓe njane, laaɓal ngal ko neene e baaba cellal ngal. Ko ɗum waɗi ndee mojobere sonnaaɓe e sukaaɓe ittuɓe hoore mum sadaka e nder oo commune Ratoma, wonno ko daditii darii fota fii woncitugol. Ɓe hewtuno ka RTG Koloma ɗoo. Kono fii en ɓurtu faamude, jentoɗen ɓe ka micro Pepe Pogomu. Haray hannde men taw ɓay o RTG ɗoo ko fii men en fow. Kala ko wowletee ko ka RTG ɗoo fuɗɗortee. Haray menen mobilise ka pour Rail e commune Ratoma on, e commune Dembo Dula, Solo Primo, Tanko ɗoo fow men mobilise. Men waɗi réunion ƴettugol feere woncitugol laawol ngol. Parce que lamɓe ɓen fow ko ɗoo arata si ɓe yaasira ton. Donc, men tawi si salti, wanaa duy ɓe waawata yaltugol fitta, ko menen rewɓe ɓen. No woodi ga rewɓe tawata ko jombaaɓe, tawa moodi maɓɓe feƴƴini, kono hannde hiɓe ƴetti temps on tawtugol lan, men woncita RTG on, men fuɗɗoto Bambe to ka rond-point han sira ton. Menen e jeunesse on fow men haldidi ɗum ɗon, ko men wonu neene gooto e baaba gooto. Parce que men yii hay lanɗo leydi ndin immike ƴetti pelle e brouette no laɓɓinde. Menen kadi alaa hannde kadi ko men jooɗoo. Ko men immo men wallindira, menen e fulɓe ɓen e sosoɓe ɓen e maninkaaɓe ɓen, men fof leñol ngol fow no ɗoo. Ko men fow hawtindiri hannde fii Alla hooti Annabiijo, yo men ar men holla on, meɗen waawi laɓɓinde ɗoo. Meɗen yeli yo ɓe wallito men, ɓe wallitoro men fii honɗum? Ɓe walla men parce que menen ɗoo fow ko men jombaaɓe, mari ɓiɓɓe, mari piiji ɗin fow. Kono men ƴetti temps amen on yaltugol laɓɓina RTG on e laɓɓingol Bambe to han sira ton. Commune Ratoma on fow meɗen faalaa laɓɓinde. Haray ko ɗum men marno, si ko men wolana on. Ko addi yo men imminan nde mojobere ɗoo, Ko fii laɓɓingol commune amen on e innde Monsieur Bari, ɓay mo wallitii men, men jokki mo e innde présidente on. Ko ɗum addi yo nde mojobere yawtawa présidente de femme Kapororay on, Hajja Lawratu holla mo meɗen faalaa yo ɗoo beɗɗu laaɓa. Jooni ko honto men fuɗɗorta? Men fuɗɗoto ka suudu wowlirdu goonga ndun, hollundu jamaa on ko feƴƴata aduna Alla on ko. Men tawi men fuɗɗo laɓɓinde ɗon, anndina on ko e volonté amen, ko e wakkilaare amen, men immori argol gollude. Donc, haray ko men wi'ata, meɗen wi'i kala waawoowo men wallude, waawoowo daranaade men, waawaaɗo iwtirde ɓaawo amen, jokka ɗee golle fii yo yaasi, yo saare nden laaɓu, ko mi ratoo ma on ko men prêt. Hiɗen ka RTG ɗoo hannde, wallitagol ɓee rewɓe engagé-ɓe laɓɓinangol en RTG on, association maɓɓe on. Min en tant que transporteur, hannde min on miɗo engagé volontairement wallitagol assista rewɓe ɓen fii no golleeji maɓɓe ɗin yaara yeeso, newinana en kadi fii affaire o transport meɗen, no piiji ɗin changira. Parce que hiɗen anndi wi'anooɓe ɓen ko syndicat ɓe meɗen kiɗun, ɓe alaa waɗde golleeji maɓɓe ɗin. Menen jogiiɓe expérience ɗee golle, haray miɗo engagé fii yo changement waɗu, mi addana Lagine sariyaaji kesi tippuɗi e ɗee golle meɗen ɗoo, fii yo sonjaaji ɗin iwu e hoore ɓee chauffeur ɓe men wonɓe gollude e ndii leydi. Yo Allaahu Lanɗo on newnan on fondo moƴƴo ko miijiɗon kon fii muuɗum. Si ɗum ɗon gasii, musiɓɓe amen, fay men lutta e nder saare Konakiri nden, men anndina on alhamdulillahi rabbil alamina ka ɓeynguure Fodé Momo Suma. Kamɓe kadi ɓe hoɗi e o quartier aviation, ɗum ko e nder o commune Matoto. Allaahu Lanɗo on itti ka mari ton okki ɓe siwtaaɓe. Ɗum non ko ɓiɓɓe tato worɓe. Alhamdulillahi rabbil alamina, sabuna neene maɓɓe e boobo ɓen fow hino selli, ɓe fow maɓɓe hiɓe e jam. Haray kono hiɓe huwi faabo ko humitii e baŋŋe fii faggugol ɓee boobooɓe, ɓay hiɗon anndi boobooɓe tato newgol ɓen ɗon wanaa samakala. Haray hiɓe huwi faabo kala marɗo feere yo tambito ɓe, mo kala ka hikkori. Kamɓe ardiiɓe ɓen yo ɓe tambito ɓe. Kamɓe marɓe ɓen feere yo ɓe tambito ɓe fii no ɓe waawira wurnude ɓee boobooɓe maɓɓe, ɓay hiɗen anndi e ñawndoto, ñaamay, yaray, wuppay, loototo. Aray ko ɗum woni ko kañum ɓeynguure Fodé Momo Suma woni ko huwi faabo fii yo ɓe wallite no ɓe dankora ɓee boobooɓe maɓɓe. Yo Allaahu Lanɗo on wurnu boobooɓe ɓen, waɗa barki e maɓɓe, waɗa ɓe ɓantooɓe diina Lislaam, waɗa ɓe darantooɗo gorol e deyol. Si ɗum ɗon gasii, musiɓɓe amen, hannde ko men gayntoranta on, men anndinay on ko neeɓaa hay e seeɗa, en waɗay fidaawo on Tuuba. Ɗum ko e nder o préfecture Gaawal. Sabu na hitaande kala, si duuɓi ɗiɗi feƴƴii, ɓe waɗay fidaawu e ley konngol kañum kalifu général maɓɓe on Tuuba ton. Kono fii en ɓurtu faamude ko honɗum waɗi si ɓe waɗde o fidaawu, e jaakankeeɓe am ɓe wonno ko yewti haala Pular, jentoɗen ɓe. Fii honɗum men mooɓi ɗoo hannde? Ko fii maggal Tuuba, fidaw, le 28 janvier 2022. Ko ɗum men mooɓi ɗoo hannde e tenndugal Fulɓe fow, e Fuuta fow, tenndugal maɓɓe, meɗen waɗde fidaw. Fii ɗum men mooɓi ɗoo hannde. Alla sago, Annabi sago, Fulɓe fow, Binaani e Fuuta fow, ƴettandema e Labe, Dalaba, Pita, Maamu, Dingiray e Gaawal, ko Fulɓe woni to fow. Men inviti ɓe fow yahugol Tuuba le 28 janvier 2022. Ko fidaawu Karamoko Ba. Ko fii ɗum men mooɓi ɗoo hannde ka Alhaji Maymuna Ibrahima Tuuba, Konakiri ɗoo. Musiɓɓe amen, hannde on ko ɗum ɗoo men marnoo ko mi watta e sookeeje mooɗon. Kono ko watti ɗum ɗoo fow e sookeeje mooɗon ko Hajja Fatmata Awa Kamara, Farimba Balato Kamara, kañum ma e Aliya Gatiya Silla. Meɗen weltanii on fota wanaa seeɗa ko ƴettuɗon sa'aaji mooɗon ɗin, ndaaruɗon men, jentiɗon men e ndee yontere ɗoo fow. Si Allaahu Lanɗo jaɓii, ɓay ko kanko mari, ko kanko jogii, yontere arayre nden, ko onon e Fatmata Jaaray Bari.